Makeup by Kitimut tikilluaritsi. Ullumikkut pulaartoqarpunga Petra. Petra Paniga. 2021 aallartilluarlugu ullumikkut panima pinnersartussaavaanga. Ii, pissanganaq qanormita ingerlassava. Aallartiinnassagut. Yes, let's do it. Let's do it. Yes. Sumiippa taanna maaniittoq? Sunamaava? Niaqunnut. Niaqunnut. Soorlu uku peerlugit. Uku peerlugit. Aappilleqqasugut. Aajuna svampe. Makeup sponge anaana atortuaannagaa. Yeah, I know. Pinnersartunik isiginnaartarpit? Imminut oqaluttuaqqaassavit? Isigalugu. Ateqarpunga Petra. Ateqarpunga Petra. Aamma arfineq pingasumik. Arfineq-mik pingasunnik ikioqarpunga. Aamma nuannarisara qalippaat lilla aamma qanoq. Uumasut nuannarisat. Uumasut nuannarisara qitsuk. Qitsuk. Ila inequnartarnermut qitsui. Paniga tuluttuinnangajaavissuaq oqaluttuuvoq. Taava imaassinnaavoq uuma videop ingerlanerani tuluttut oqalullattaartoq. Paasitittarumaarpassi sapinngisannik qanoq oqalunnersoq. Ilaa. Ii. Taava aperisoqarpoq. Pinnersaatinnguaq nuannarilluarpigit? Ja. Aa. Pinnersaateqarpit? Ja. Kisianni atorneq ajorputit ilaa. Ja. Maannakkut. Qalipaatiginnermut. Isinuinnaq peqarpoq. Ja. Maannakkut atornila. Kisianni nuannarit. Suu. Pissanganaq. Ajunngilaq. Aajuku anaana kiinaannoortut foundation. Ajunngilaq. This is the first part. Unnaassiorlu. We can't forget the top. Sisimiuniikkatta ilaa nuanneq. Akkaakkunniikkatta. Aamma børsti atorsinnaava, kisianni una atorusunneruiuk? Ajunngilaq. Suu. Anaanap aamma taanna atortarpaa. Ajunngilaq. Tassa ajunngilaq. YouTuberi kikkut isiginnaartarpigit? Aaf Mau. Aaf, susarpa taakkua? Ataannguaq takugakku meeraataa makeup. Aa. Aa, aperisoqarpoq. Ajunngilaq, just take your time. We are going to have fun. 'Cause this is my first time. Ajunngilaq. Aamma aajuna, uummatillugu taava. So. Taava nerrivimmi missanngilaq. Uuma ipertinnaveersaassavara. Soorlumi manni ilisarpagut imaattumut kisianni makeup sponges uunga. Ilaa torrak. Taava arlaat. Piareersaanngitsoortunga ilaa suut atorsinnaaneritit arlaat tiguinnassavatit. Ui. You can take anything you want. Kalaallisut sapinngisamik oqalunniartarpagut kisianni aamma uagut ilaaqqutiinnartoorluta tuluttut oqaluttaratsigit taava sungiuttoorlugu. Kalaallisut. Kalaallisut. Kalaallisut oqalunniarsaralugit paasitinniarsaralugit ilaatigut pikkunalaartarpoq kisianni aatsaat aamma arfineq-pingasunik ukioqarpoq, ernera 11-nik ukioqarpoq ilikkassavaat. Ajunngilaq. Uu, qalipaatigisut takuteqqaariaruk. Una. Aa, qummoorlugu. Beauty Bay-minngaanniit suleqatigalugu NikkieTutorials, my favorite YouTuber, beauty influencer. It feels nice. Illuaa. Usi aamma aperisoqarpoq allanik. Apeqqut eqqumiilaarsinnaavoq, sooruna ikkusserpiarneq ajortutit aperisoqartoq. Aallaqqaammut fuldtidimik tassa ullut tamaat sulisarpunga, 8 timit tikillugit sulisarpunga. Saniatigullu meeraqarlunga marlunnik, arfineq-pingasunik ukioqarpoq, taavalu ernera 11-nik ukioqarpoq. Angerlarsimaffimmi isumagisassaqartarpunga, angerlarsimaffiit saavatigut aamma suliaqalaartarpunga, pinnersaasalernikuuvunga. Aallunniakkanik ulikkaarpunga tassami. Ulapputigisartakkakka amerlalaarsinnaasarput taamaasillunga YouTubemut ikkusserpiassaartariaqarlunga allatut piffissaqarniassagama. Aamma peqqinnissara eqqarsaatigalugu YouTubemut ikkussinngikkulaarpunga qasulerpallaannginniassagama. Ila, anaana ulapittuaannarpoq. I'm always busy. Yes. Yes. Taavalu aamma ilaquterinissaq, ikinngutit ilagilaarnissaat, imminut eqqarsaatiginissaq taannaanerusoq pisarpara ikkussinngikulaartarnut. Qanoq ingerlavit? Ajunngilaq. Qalipaat una qanoq ittoq atorit? Lilla. Taattoq lilla. Ajunngilaq. Titartaasarputit aamma ila. Titartaaneq nuannarivat. Qanga pinnersaarneq soqutigilerpiuk aperisoqarpoq. Apersorneqaqqugaangama Snapchatikkut arlaalluni. Taanna apeqqutigineqalaartuaannarpoq, taanna qanga pinnersaarneq soqutigilerpiuk. Taava ukua video siuliini taanna ilaalaartuaannarpoq, kisianni uteqqissavara. Are there two different colors? Allanik aamma peqaraluarpoq, kisianni taakkua marluk takutiinnarpakka. Meeraallungali immaqa pinnersaarneq soqutigilerpara. Kisianni aatsaat taamatut misilittaaneq, allanartunik misilittaaneq, qalipaatigisunik misilittaarujoorneq, salallattaarneq. 17-inik, 17-illi, 27-nik ukioqarlunga immaqa aatsaat. 2017-imi aallunniarlualerpara aatsaat. Piffissaq silikilaaraluarpoq kisianni aamma ilinniarfigilluaqaara ullumannamut tikillugu. Allanik apersuisoqaraluarpoq kisianni panigalu maannakkut immiussigatta uagutsinnut tunniunerusoq eqqartullattaassavagut ilaa. Maannakkut una sugimma? Blush. Blush, sinngorsarimma? Uunga ingilluariarlutit takutinniaruk suna atornerit. Una. Aa, takuteriaruk. Una atorpara. Aa, anaana atortuaannarpaa taanna. Anaana pinnersaraangami ullaakkut suliartuleraangami taanna atortarpaa. Taamaappa. Amerlanertigut taanna atortarpara. Silamiillutit nuannarisarpiuk? Sisoraariartartusi aamma ilaa. Oh, your favorite colors. Qalipaatit nuannarisatit, pinki aappalaarujuttoq taavalu lilla. Marluutillugit misilikkukkit? Ja. Aa. Ingilluariarlutit immaqa. Nalunarami. Nalunarami. Nakisua. Aa, aa. Oh, taava. Aa, pinkerooq. Pink. Pissangalaarpit? Aa, ajunngilaq, just breathe, anersaartuinnassavat. Suna suli atunngiliuk? Sunama? Eqqumanngilaq qanoq ateqartoq. Qimerissaat, qimerissat. Soorlu una kisianni taanna naatsorusunngilaq. Taanna naatsorusunngiliuk. Sunaana naatsorusunngikkit takuteriaruk. Una. Qummoorsaat. Sooruna. Una. Nalunaruna. Ja. Aha, ajunngilaq. Navaataqisarna. Mascara. Mascara. Ja. Uu, pissanganaq. Kaa, pikkorittut. Erserianngilangaluunniit. You're good. You're good. Pikkorik. Qujan. Aamma maa qallukka my brows. Sunamaanna takutikkiga qallukka pigaangakkit suna atortarneriga. Naamma. Suu, takuteriaruk. Una. Qallunoortoq. Taanna aamma atortarpara. Eqqarsa. Suu. Ah, no, aana. Suu. Una miuna uungaagassaq aana. Aap. Ja. Pinnersalaarnikuuigama. Misilinnikuuiummaa anaana pinnersarlugu. Naa. Naamik. Anaana kisimi pinnersarnikuuatit ilaa. Ilaa eqqaasaqartunga. TikTokimut immiussinngitsoorpugut. Oh my goodness. Oh no. Oh no. Tassa, ja, naammassivinga. Are we done? Yes. Anaana nuannarinerpaasaa, nuannarinerpaasaata ilaat pugiorpat. Highlighter. Qillertoq takutissavara. Una misilissinnaavarput highlighter Physicians Formula. Anaanap atortarpaa. Eqqaamaviuk qanoq atugassaanersoq? Highlighter, anaana naluara qanoq nassuiassanerlugu. Ajunngilaq, misileriaruk takuuk, qillertitsisarpoq amimut, kiinnamut. Aap, taamaasioriarlutit singorsaatit qulaanut. Soorlu maani. Ataatungaanut. Aap, tassunga. Aap. Yes. Tassa tassani aamma aappaa. Highlighter. Uu, tassa taanna nuannarisara. So, naammassivugut. Ja. Qanillisillugu takutissavarpugut qanoq ittuunersoq. Aap. Ja. Wow, naa takulaa. Uu, qalipaatigit. Purple. Oqarputit immaqa ilaa lillaq qalipaat nuannarinersaallugu. Aana naammassisaaq. Imaanniarsarigakku. Nå, taava cat eyes, ilaa. Nalunarami. Ah, what do you think? Qanoq eqqarsarpit? Qanoq ippa YouTube-imut immiusseqataalluni? Nuannerpaa. Torrak. Qangamita tamaanga immiussilaarama Aliana. Imaallaat Weekend Frederikkiga atorlualaarlugu. Tamaanga panigalu nuannisariartulaarpugut, imatut pimoorussinngikkaluarluta kisianni aamma paniga misiliitilaarlugu makeupinnik. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerluta ajunngissaasi. Bye. Bye. Qanortoruna ileqqasa? Thumbnail. Qanoq ittuutissavarput? Soorlu. Soorlu maaniilluni. Imaqalluni. Qiviarlugu. Uunga. Taava uungaartissavara. Qiviarlugu kamera.